Talofa lenei itula Samoa o le faaopoopoga o tala lauletio Polenisia. Ua poloaia ai nei e le Faamasino Justice Roma Leoleo e avane uma faamaumauga o le mataupu o tuuaia ai le Susuga Fiu Lomitusi Sikuka i lana loia, le Susuga Mapusua Tania Toiloa, ina ua talosaga e Mapusua faamaumauga a leoleo. O tuuaia e leoleo Fiu i se tusi saisai o le 7 tausaga talu ai, faasaga ia te ia, i lona le alu ane i le faamasinoga e tali tuuaiga o fualaau faasaina. I le faamasinoga i le Aso Gafua o le vaiaso nei ua tau ai e le Susuga Fiu, o le mafuaaga na ia tuua ai Samoa mo Niu Sila i le 2019 ina ua afaina lona aiga i le faamai o le Koviti-19, ae mulimuli ane tapunia femalagaaiga vaalele. Na faamautuina lena faamatalaga a le o tuuaia ina sa ia umia lava lona tusi folau na mafai ai ona malaga i Niu Sila i lena taimi. Ua tuu atu le mataupu le toe valaau i le aso 2 8 o Iulai mo leoleo e avatu a latou faamaumauga i le loia Fiu. Peitai, o le isi mataupu ua tuuaia ai foi le Susuga Lava Fiu i moliaga a leoleo i lona lafo o ni upu i luga o le Facebook e afaina ai tamaliiaga o se tagata lea na valaau ai foi i le aso 22 o le masina nei. Ua toe tuu i le aso 28 o le masina nei e valaau ai le mataupu o tuuaia ai se tama i le afaina ai o lana ia lava fanau teine e toalua i totonu o le 5 tausaga. Ma o lo o faaauau ai pea ona taofia le o tuuaia le vaaiga leoleo mo le toe valaau ai o le mataupu lenei i le vaiaso fou. Ae o tamaitai e toalua o aafia i lalo ifo o le 20 tausaga le matutua e pei ona lipotia mai e le tatou Sooupu Tusitala mai le Faamasinoga i Mulinuu. I nisi o tala, talu ai e leai se togafai po o se maumaga talo ae o se togaesi o le aiga e ana le faleaiga o le DMC, e afua ai ona ese foi auala e faatino ai la latou asiga faaauau i fanau o tausia i totonu o le Campus of Hope i Tuanaimato. Mai le tusa o le 70 fanau o i ai, na tofu a le tamaitiiti teine itiiti ma le faataumafa a le faleaiga o le DMC i le Aso Sa na tea nei. O le toanai lena a le fanau, o moa falai ma chips ae o mea inu, na momoli atu i ai e le Susuga Tuitui ma lona aiga i le lotoa mo fanau sauaina a Samoa. Ma pepe se fiafia ai ae salani i le asikulimi ma keke e pei ona masani ai i Aso Sa. Ma faafetai faapitoa ai e le Susuga i le Peresetene o le SVSG Sili Niulina Chang le Pulega o le DMC Samoa i le toonai ua malōlō ai foi le au kuka auā o le Aso Sa atoa lava na fai ai le sao lea o le Susuga Tuitui ma le aufaigaluega. Ma momoli atu i ai le faamanuia a le fanau ae o le faafetai a le Pulega o le Toomaga mo e puapuagatia mo taumafa. Uma ane le Aso Sa, ma toe auauai ai foi taumafa Samoa e pei ona masani ai o talo, o fai, o taamu, o esi, ma taga alaisa, o le maau o le mamalu o le atunuu, ae o le aufaipisinisi o lo o momoli atu lava i le lotoa mo le tausiga o aso uma. Na sola vave tiga o le matua oti, ina ua pei lava o lo o soifua pea lona tina iā Isa Hoji Finau. O le sagisagi fiafia lona alo le Susuga Tupuola Teresa Grace Finau. O ia sa tali valaau mo lona tina ua 2 tausaga talu ona maliu, ae na ave i ai le faaeaea a le Kolisi o Sagato Iosefo i Alafua i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. O le sauniga na faia i le fale taalo i le Apia Park le Aso Toonai, 19 o Iulai. Na faailoga faapitoa ai le aso fanau 75 tausaga o le Kolisi Sagato Iosefo ma faalauiloa ai le faailoga faapitoa o le tautua umi 25 tausaga o avea ma failautusi a le Kolisi Sagato Iosefo le Afioga Isa. Ma faamatala le Susuga Tupuola e sili e le 20 isi tamalii o le atunuu e aofia ai ma lona tinā na ave i ai le amanaia a le Pulega o le Kolisi Sagato Iosefo. E maliu Isa ua 68 tausaga lona soifua, o mama lava sa valaau ai e fanau o le Kolisi. Na te manatua le tausaga 1993 na amata ai ona aooga teine i le Kolisi faatasi ma tama, ma o lo o manatua pea lava i le toniga a tamaitai talu mai lona taimi. O se tinā galue malosi sa ia tausi toatasi lava ona alo e toafitu ina ua maliu ai le tama o le aiga i le 20 tausaga i luma atu. E alofa tele i lana ekalesia ma lana galuega i le Kolisi Sagato Iosefo. O lona lava soifuaga o le galue, tautua ma le loto ia maua le fiafia. O se uō ae o se tinā foi mo le faitau selau o tama ma teine aoga sa masani ona ia fesoasoani i ai. Ma faafetaia ai e le Susuga Tupuola le Pulega o o le 75 tausaga o le Kolisi o Sagato Iosefo, ae o le Malisi Old Boys, Sagele Old Boys, St Joseph College Old Girls o le 1993-2025 ma le Afioga i le Pule Aoga, Brother Kevin, faatasi ai ma tama ma teine aoga uma lava sa o latou valaau lona tina o Mama. Faafetai ma faamanuia le Atua mo outou uma.